Pamiarsa, pemanfaatan tanah milik negara sané nénten madué ijin ring Kabupatén Badung akéh kapanggih. Pemerintah Kabupatén Badung nglintangin Satuan Polisi Pamong Praja galah mangkin kantun nyelehin kawéntenan data wangunan liar sané ngawigunayang tanah negara. Kepala Satuan Polisi Pamong Praja Kabupatén Badung, IGAK Surya Negara maosang, pendataan aset negara kamargiang wantah nglanturang pamargi Undang-Undang Cipta Kerja. Undang-undang puniki madaging indik yéning makasami tanah negara sané wénten ring daérah sida kaunggahang ring sertifikat dados aset pemerintah kabupatén. Punika mawinan paiketan dané nglaksanayang pendataan pemanfaatan tanah negara. Katarkayang kawéntenannyané kantos dasan. Wénten sané semi permanen saha permanen. Wénten marupa hunian saha wénten marupa restoran, genah maplalian miwah sané lianan. Kahanan inucap sané kantun kaselehin, paiketan sané kantun ngawigunayang tanah negara ring Badung, sida nglantur ngawigunayang genah inucap nglintangin séwa majeng Pemkab Badung. Dané nureksain kebijakan pemerintah inucap dados lah pamargi majeng investor. Napi malih wangunan sané kaanggén pinaka tanah negara sané sampun ngedautin manah wisatawan antuk mawisata ka Bali pamekas ring Badung. Satpol PP nénten wantah nertibang nanging taler ngicénin selah pamargi. Tiosan punika pamargi puniki antuk nambakin parilaksana kaon sakadi pungutan liar. Pendataan aset negara ring Kabupatén Badung taler sampun madasar SK Bupati Badung tentang penetapan tanah-tanah negara itu sebagai aset Pemkab Badung. Paiketan dané pacang maprakanti sareng Badan Pertanahan Negara antuk nglaksanayang pengukuran. Yéning bukti penetapan sampun kamedalang olih BPN dados aset Pemkab Badung, majanten sida kaicén parilaksana tugas, sapisanan ngicénin selah antuk nyéwa yéning jagi kantun ngawigunayang. Bali Post nguningayang.